Девчонки, хамаге салом. Сочларым джингелей кылудым. Чүп кетті хардойым гиде. Бальзамды югеным учу мусафар. Бүгін шынақа двоечкам кеміз. Бабаным ур брендді бор. Ичидан оқ футболка кейдім шынақа. Муман исіп кетмейма. Чүнки шолкой материал музды бұп тұрады. Узымге рассеям йоқты. Рангем, фасонем, качествасы көп вообще зор. Беледе ма шынақа бел бағыям бор. Холи сейлі ма шынақа бағылы ол сейлі ем болады. Бұ хачаблилеге чудеем чуралі турсе кереманым ча ромал білан. Вапше ассал. Койнегим дума двойкам гем ослап ма шынақа пандора кеча огеным ма узу қызыл. И шынақа зірегемі тақтым. Ма мынақа сачаларын оптышадым зірегені. Чыты үнче йоқмады менге. И шынақа зірегем гем ослап бардой сумка бардой ачкидым ма яна. Деме адашып кетвам ма. Атерсептом. И все, мы уже тайорма. Бугон училище барамас, чеченканики геб и ишке бараман. Манкеттом. Пока, слеге.